Una noche iba por la cuesta de Miranda, en la ruta 40. Las curvas son peligrosas, pero de repente escuché una moto detrás de mí. El motor rugía fuerte, como desafiándome a una carrera, aceleré y sentí que me seguía cada vez más y más cerca. En una recta lo vi claro, un tipo con casco negro, sin luces, solo la sombra de su moto. Lo raro fue que cuando tomé la siguiente curva ya no estaba ni adelante ni atrás. Al otro día en una estación de servicio un viejo me dijo que muchos motociclistas contaban lo mismo, un corredor fantasma que aparece en la cuesta siempre buscando rivales pero nadie lo alcanza jamás. ¿Y tú te animarías a pasar por esa ruta?